Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni nikho hin thilha thusim khat nasei u hitin. Khat le ni nan request dungjuiyin thilha thusim, thilha nungah toh kilungset hinkho thusim gimneitah khat hin nasei u hitin. Hijeh chun seikhel a um jongle nakingaithem u hite. Thusim chu kichatah in nangai u hite. Hiche thusim hi sopi L Seikholen Khongsai in asut ahin, thusim apat apat chaichan nangai din kahin tem uve. Thusim nangai masang uvin channel shout out kahin bol nomin, Pauneo Vaiphei Diary kiti khu lungset tah in na subscribe peh uvin. A channel khat chu aboi tah jeh a hiche hon kithah sem ahi jeh in, ana support cheh u hite. Chujongle Khupting le Ngambom kiti channel jong hi lungsetna neitah in subscribe nabolpeh u hite, nana view jeh hite. A channel link hon jong description a kahin koi ding ahin, ana subscribe cheh u hite. Thusim ana ngai pan tau hite. Thuphondohna chun thilha thu isei tengle tulai Christian tahsan dungjuiyin jouse toh akibang tan. Ahin masang lai pi le pu ten doibom khailai khang chun chunga Pathen jong atahsan un, chule leiset thunei le thanei thilha le sangah jong alunglhai nomnau tampi ana kimun. Ajeh chu dammo veiset aiset jenga jong kithoi kisem abol tengule, siphung bolphunga acheng ho koma akilhainau le ngaidam akithumnau tampi akimu thei jin. Adammo nu, adammo pa chu gamla a siphung bolphunga ahiloule achengte hon alhagao amat uva ahen u ham, abolgim u ham ahiloule alhagao tha dinga amat jeh uva dammo ahi ti chu amaho tahsan ahi jeh a, hiche alhagao kihendanna mun dinga aginmonau mun hoa chu che jiuva, vahing lha ham ahiloule kithoi kisem ham chu agabol jiuvin ahi. Ajeh chu mihemte hin ahetlou kah uva siphung bolphung adeh a thilhate chenna muna chu ajun athah ham, a-eh athah ham ahiloule agama chengte douma ama abol ham, tuina ho, tuina a ko ho asin ham, aphalou aboldoh tengle agama chengte chu lunghang jiuva mihempa, mihemnu lhagao chu amat uva ahendan ji tengule mihemte chu dammo jiu ahitan. Chijeh a chu masang lai tehse ho chun hitobang thilhaten adammopa lhagao ahen oh dan u chu ahin lhadoh theina diuva, gama ahiloule siphung bolphunga che jiuva, taona agaman jiu ahiloule alhagao ahin lhadoh theina diuva kilhai a gatao jiu ahin, thilhate chu adammopa lhagao ahin ahin lhadoh tengule adammonu, adammopa chu hung damdoh ji ahiuve ti chu apom dan u le atahsan dan u ahin. Hiche jeh chun tehse milui ho chun leiset a hin thilha hi aum momo nge ti chu apom jeng u ahin. Nangin iti nagel am? Napom chu nangma thuthu ahitai. Tuhin thusim chu ana ngai pan tau hite. Hitobang doibom khailai le tahsan lai khang kum 1928 kum lai chun kho khat hi ana umin, akhomin chu seitapou hitin, hiche khoa chun gollhang Ngamtong kiti khat aumin, ama chu mi melhoi tah, mi lentah chule mi pontho tah, natong hat tah khat ahin. Lekha sim vang ana hipon, hijongle pendol a vang mi tahsa lhing tah le pasal melpu tah chu ahin. Langkhat a hiche kho gamsung hi gam le go ahoijin, leiset hi in ga asepin, thingna louna kikimna mun ahin. Mi pontho ho din haotheina le inchendohna imacha kah ahilou ahin. Ngamtong jong mi pontho tah le mi gunchu tah ahijeh in, natohna thamna a thasetna aneipon, toh ding aumpou le ama chu kipatdoh a tong jeng ho khu ahin. Hitia pontho ahijeh in ama jong phailei khuilai phat ahung lhung tan ahile, phailei a chu gih jia jingkah nilhah a lou akhui ji ahitan. Lou akhui lai a pat agih ji chu changphu chai kahsea lou mun chu dalha louva gih tho ji ahitan ahi. Amaho phailei umna mun hi khosunga kon kilometer 17 a gamla ahin. Phailei tolanga chu kolbang tabang khambou sangtah khat aumin, hiche kol chu Aibukol akitin. Lou pam lam china chu loubuh lentah le nomtah akisah u ahin, loubuh a chu changsuhna sum le suh jong akoi uva. Chule buh a chu chang jong akoi den uva. Neh le chah jong buh muna chu akisuh thu jiuva. Inchen khat tabang banga loubuh jong chu amanchah u ahitan. Chulai khang chu tulai banga mobile, tape, radio ahilouleh TV kiti jong um ahilou ahijeh chun, miho chun natoh kiti ngel a atoh uva, bu jong neh kitia neh vahset uva, nomtah a imut jong abol laitah khang u chu ahin. Hitichun hiche kum chun Ngamtong jong phailei khoi kipat a pat chun phailei a chun ageh pan tan. Hitichun phailei chu api pha akhoijin, hapta khat kah chun phailei pari khat chu akhoi chai tan. Avel nina jong ahin khoi chai tan ahile, nikhat hi ama jong lou pam jouse avat ngimin, avat chai kit tan ahi. Lou pam avat chai ni chun ama jong aibukol bou chunga chun atouvin, saislip amut in la asan amao lele tan. Hichun huilhi nem ahung nungin, gam le go ho, mol le lhang ho jouse jong thingna louna a eng silselin, huilhi nem hiu chu adonin, lunghal um lheh jengin, chutia bou chunga atou a, thing on chunga chun akingaijin la asah asah a, amao mao le ahetlou kah a chun ana lulhu tan, amit jong ngui jenjen in, gao phelphul chun kho amu tan. Amit a amu ho jong ahethei soh keijin hinlah, pao theilouvin aumin, chule amu jouse chu alunga amelchih tho in, alung alim kiuvin hinlah, akhut akeng le atahsa ho chu achat thei tapon ahi. Hitia mit ngui jinjen a um laitah chun, akoma nungah melhoi tah khat chu ahungin, akoma ahung tou tan. Nungah nu chun gollhang Hetong mai chu ajut lele jengin ahile, Hetong jong a imut so chu akihap bebe jeng abangin, nom asan Hetong ding chun nisa noiya tisat pet a itahsa chunga tuivot kitoh khahsa abang sah jeng tan. Mit ngui jinjen chun Ngamtong chu nungah nu melhoina chu avechim thei tapon. Nungah nu umna lang langa chun Ngamtong in amai ahei lele jeng tan. Leiset chunga hitabang nungah melhoi le mai lhei silsel chu amu khah lou lai ahin. Ajeh chu nungah nu chu amai pohdan kitoh chat jeng, leingana kimeh toh banga melhoi ahin. Hitichun amelhoina ho chu avechim pon, amani jong akihou limlim lhon tan ahi. Ngamtong chu ajahcha thim sesun hinlah nungah nu chun Hetong chu amel ngelin, neo laiya pat kivopsa bangin abolin angamsung lheh jeng tan. He u, nakho hoilai ham tin adongin Hetong in jong, kei kho hi hiche lai mun chu ahi. Ahile itia hilai a hi nahung ham tia adoh le, Hetong in jong keiho lou mun ahin, natoh phat ahung lhin phat a kei jong phailei natoh kachai kahsea lou mun a gih dia hung kahin. Kanu kapa jong ateh thim tan, hijeh a chu natoh natham atamjo ken katoh a, kanu kapa kakithopi ahi tin asei tan ahi. Ahile tunia ikimuto hi nom nasah hinam he u tia adoh le Hetong in jong henge, nom kasa lheh jenge, nang lah namin ipi ham tia adoh chun nungah nu chun adonbut in, kei neimu le nangma khomi danin neigel jengin, nakhomin jong hetda tantin mai lhei selsel in toh dehduh in adonbut in ahile, Hetong in jong aban adoh be tapon. Ama jong amoh nuin ahi jongle na tin akihou limlim lhon in ahile, he u, i umkhom hi nom nasah mongmong hinam tia adoh kit le, Hetong in jong henge, atahbeh in tunia ikimuto a kalungmon bangin leiset hinkhoa lungmonna kanei kha naipoi tin ana donbut tan. Nungah nun jong khasu dotdot in, tahtah a na tin adongin ahile, Hetong in jong henge, atahbeh hi kalung among vale, nom jong kasa lheh jenge atin. Hichun nungah nu chun ahile he u, nang jong che tan, kei jong che tang katin, nikhat le kimuto kit tahite tin akiseijin, nungah nu jong olchan adingdoh in, anungtoi in, gollhangpa chu akhut in bye bye abol phei peh in ahile, itih kah a nungah nu chu mangjel ham hetman louvin amang del tan. Ngamtong jong ahung kiheidoh le, vo henu kho ana jing mang tan. Nungah nun adalhah lhah chun, khothim noi jan noi ahi chu ahin hedoh in, akicha behseh jengin, buh mun lang ahin thidal jeng tan. Suna lou pam jouse avat pet a hinkho aman banga ana gel chu, phat che lam jong helouvin hinkho ana mangin hinlah, jan kho ana thim mang kei tan ahi. Buh mun ahung lhun chun gangchel in bu akihon in, bu ahon laitah jong chun alungthim a thil dang himhim aum tapon. Nungah nu melhoina le aumkhom lhon a alungthim nopna ho bou chu alungthim a lodim jeng tan. Hijeh chun umje, touje le an neh je jong helouvin amanu toh kimuto kal bou chu ngahlel in aum kit tan. Alungthim jouse hiche thilha nungah nu chun alah mangpeh ahitan. Ahin ama chu thilha ahi ti jong alung in ageldoh thei mong mong pon. Lungsetna le deichatna, lungthim nopna chun apumlo jeng phat chun, alungthim a thil dang um thei talouvin jan khovah chu amanu bou agel tan ahi. Ajing in ama jong atoh ding phailei changkong them thei jouse athem in, nilhah lang thim chun lou pam langa jan hia atouna mun a chu agatou kit in ahile, akinepna nungah nu chu akimelmu tapon. Ngamtong jong nilhum konin buh langa ahungin, amanu gel toh bu hon akop in, bu ahon min in, matah in ana kinehdoh kit tan. Jan ahung lhun tan, bol ding umlou jeh chun ama jong jalkhun chunga alum in, matah in akilhim in, imut ding akigot laitah chun, kotphung chu olchan ahung kihongdoh in, akiheija avet le vo kaden, akinepna le angahlel jing nungah nu chu ahung kit tan ahi. Hiche phat chun olchan somai ngui hiu le mai lhei silsel in ahung sunglha in, Hetong lupna chunga ahung toudoh loi jin ahile, Hetong jong a imutna a konin ahung thoudoh in nungah nu chu atoupi tan. Heu, bu naneh hitam? Ipi me naneh hinam? Tin adong in ahile, khatpan jong, henge kane tai, ipi dang hidem, beche le doljih kaneh ahi. Nangin naneh hitam? Tin adong in ahile, khatnun, henge kahin neh chai, nakoma kholai lenga hung kahi, tin ana donbut in. Chuin numeinun jong aseijin, heu, nei lungset em? Tin adong in ahile, khatpan jong, kalungset, kalungset lou kahepoi, ahin namel mu louvin kaum thei tapoi, ipi neilo ham? Tin adong in ahile, khatnun, heu, thusei nathem e na, kei ima hilou, melhoina jong mi kiphalou, bolthei jong kineilou, hetna chihna jong kineilou, nang nahi e, melhoi le mipha, natoh jong nahan in, naponthoin chule namelhoina hi keiho khoa nakithang in ahile, ken jong kakineppi nom jeh a, kakihetpi nom jeh a, nakoma hung ji kahi, tin adonbut tan ahile, Hetong jong alungthim a akipah lheh jeng tan ahi. Hitia aumkhom ji lhon chu Hetong dingin leiset a koima dang umlou jong hephalouvin, lunggel anei ji tan. Hitichun nungah nu chun, heu, nanatohna nalal ji valin najen inge, tin gollhangpa tahsa chu ajen le in, ason in ahile, adam hoihoi jingin van le lei kikah a leng lele danin akigel in nom asa lheh jeng tan ahi. Hiche nikho a pat chun Ngamtong in jong sun le jan in nungah melhoinu, melhoina le phatna ho bou chu agel tan. Atoh atham ding jong ahi ding bangin atong thei tapon. Natoh ding, atham ding jong hephalou bangin hinkho amang tan. Anu le apan jong ajing athai alouva ahung uva, achapau Ngamtong umchan laitah chu avet uleh, alung bulhing lou le golnei bangin amu tauvin ahile, alungthim u anom thei tapon. Nidanga lou buh a a-inkote ahung jongle, phatah a hou jia, lipthat a hinkho mangpa chu hiche hapta sung chun a-inkote louva ache jongle, nahung u ham, nache diu hitam ti jong umlouvin, achangsen aning khat a atouvin, akigelgel jeng tan ahile, a-inkote din lungmonna aum tapon. Hitia aumchan chu hapta khat ahung val tan. Hinlah masanga anatoh machal banga chal talouvin, mi alou jao houvin chang kiphu chai gam ding hita a, Ngamtong lou chu anaisai tapon. Chule Ngamtong jong nidang Ngamtong ahi tapon, atahsa jong akem tultul in, agopsen in, alhaset soh tan. Masang lai Ngamtong chu ana hitapon ahi. Anu le apa jong nikhat lupna chunga akihou lhonin, hichepa hi iham khat ilo lou le adih thei tapoi. Mi ponte, gol nei ahi, ti akicheh tai, tin akihou lhonin. Hichun akihou lhon bangin ajingin anu louva achen, achapa Hetong chu atoukhompi in thudoh anei tan ahi. Boi, tulai nahinkho mandan kaven, kalung among theipoi. Tua thu kadoh ding nahin, imacha na-im lou ding, kadoh ho thutah in eidonbut in, tin adong tan. Masang lai miho chu miching ahiuvin, thilsoh khat aum le hiti ahitai ti chu ahetdoh chetchet u ahin. Chule chate lungthim natna thei jong bolnom dehlou ahiuvin. Chujeh a ol le kanga ajol tho uva boina ho chu ana suhlhap jiu ahin. Hichun thu adong tan, Boi, tulai hi nakoma mi hung ji em, tin adongin ahile, Hetong in jong impon, Henge henu, ahung ji e, ati. Koi ham, atile, Kahepoi, atin. Amin kadoh jongle aseipon, atin. O, amel hoi em, tia adoh le, Henge henu, amel hoi chu ipi kisei ding ham. Ama mel kamu lou le kaum thei tapoi. Akoma kaum le bou kalung amongin nom kasai, tin ana donbut tan ahi. Anu chun guhthimin adip alai akidop jengin. Hichun anun abol ding ahil tan, hitichun akikhen lhon dingin anu chun in lama ahung kile tan ahi. Nilhah in bu anen, imut ding akisah laitah in huilhi ahung nungin ahile, kotbula nungah nu chu akimu chet in, khatpan jong, Hung o, hung touvin, tin akou tan. Akoma atousah kit tan. Anun ahilna bangbangin ahile, Hitichan kihetan, namin jong neiseipeh nompon, tin nomo asan thu aseijin. Kamin hetna ipia jong napansah ding ham, tin adonbut in. Chutia namin naseipeh nom loule tukal kihetda tahite boi. Neitahsan loule kei din jong anom theipoi, tia asei phat chun nungah nu chun ahile, naseipeh inge he o. Kei min chu Lhangnel Tuineng kahi e, tin aseipeh tan ahi. Lhangnel te lah a Tuineng kiti nu dan ahin. Kipa ume Neng, namin neiseipeh chu, atin. Akoma akailut in, aga koijin ahile, Neng in pasal pa khut atungtun lang athamkhah ding chu anompon, athamsah tapon, akiheidoh in. Hichun Hetong in anu thusei ageldoh in, thu khat adong kit in, Neng, ipi dinga neidalhah a kon le bye bye neibola nanung toi thua neidalhah ji ham? Tuni lhah a nanung neingat a, kot a kona napotdoh a neidalhah ding ahi e. Na lungset tah in, atile khatnun jong, Ipi dia cheho chu neidoh ham he o, tin kicha thim tah in adonbut tan ahi. Hetong in jong, E, hima hilou pi, mihem ngaina a ijotna ding lampi kivet a lam kijot ahi jeh a, ken jong hitobang gol a chu kagel a kadohna hi bouve, ana ti. Hiti chu hiche nilhah chun Tuineng jong Ngamtong koma um sot talouvin, matah in apot tan. Hitia hinkho aman lhon, nop asah lheh lhonin alunggel lungmon na lhem a um jing vang chun, Hetong tahsa vang chu akim tultul jengin, amai gu jeng jong doh leu ahitan, vet theisan jong hitalou ahitan ahi. Ajingin anu le apa hung kit tan, anu in thu adongin ahile, janlhah a thilsoh umdan ho chu aseipeh kit tan. Anu chun hiche ni chun patlom lentah khat ahin pon, achapa koma abol ding ahilchah kit tan. Ajingin khojin jou amani kimuto jingna phat, jan gei behseh jong hilou, nidan sagi don khun nungah nu chu ahung kit tan. Akihoulim lhonin pasal pan jong Neng mel amu poupou le thil dang himhim alunga aum ji tapon. Hinla anun ahilchahna bangin amel chih jin. Hetong in nungah nu pheiphung akikhap in, nungah nun jong Hetong sam chu ajutpeh lele in. Hiti chun kilungset hinkho chu amang khom jing lhonin, nungah nu jong ache ding phat ahung nai kit tan. Aumkhom lhon le nidan sagi apat jan nidan ni, nidan thum chan chan chu atoukhom ji lhon ahin. Ngamtong in jong anun ahilna bangin nungah nu in asam ajut lele lai chun nungah nu Neng keng a patjang chu ol chachan akhip in, Nungah nun Hetong atahsan jeh chun hitia um ding chun ana gel pon hinlah, Hetong in nungah nu kenga patjang akhi chu kihetmo sah tah in ana um in, khatnun jong ana hedoh deh pon. Hiti chun nungah nun achedoh kon chun akikoipi in pasal pan jong aphahsam lang tham ding agot le khatnun athamsah himhim pon. Chule apotdoh ding kon chun Hetong in, Neng, kotphung napotdoh ding kon le namasanga kivet in lang pon in ajo le kipal lhukha nate tia lungthima abol vangin, khatnu in pasal pa chu anungngat himhim lou hel kit in, hiti chun apot in bye bye abol in, anung toitoi in mangpha akithot lhon in akikhen lhon tan ahi. Ajing in anu le apa ahung kit in thil umdan adong lhon in ahile asei bangin akenga patjang akhi chu atahbeh ana hin, amaho jong patjang chu anung juijui uva ahile, aibukol bou noiya kolse lah a songko sunga akilhunglut jal tan. Apan jong leiko chu khava kijut lha pumin agavet le gu le chang tampi in ana um chu amu tan. Aman jong olchan patjang chu asut lha in ahin ladoh tan. Sun teng thilhate chu gu le chang kiva aum vang uva, jan teng lim le melhoi tah pua, melhoi tah tah um thei thei u ahin. Chule patjang chu alahdoh lou le khonunga ahin hetdoh u le boina soh thei ahi jeh a lungthim them tah a natoh thil abol u ahin. Apa chun thil umdan ahet phat in ama jong ahung doh in, natoh thil bol ding dan ho chu ajinu toh akihouto kit lhon tan. Hitin kimoh khen le ajo le achapa lhon hinkho boi thei ahi jeh chun amani nupan tohgon anei lhon tan. Ajing in anu chun atuida khat ahin pon, sunbu neh pet in achapa chu atuida chu anehsah tan. Amani nupa jong nilhah vaiche phat alhin phat in, in langa kile lhon tan. Jan in nungah nu le gollhang pa akimuto na lhon phat ahung lhin phat in, khatpa jong akilhim lhim in, Neng jong ahung vahlut jel tan ahile, kotphung ahin phah a, Hetong lang ahin vet a, mailhei selsel a ahin vet a, khatpan jong nui hiu hiu a aga vet le, Tuineng chun, "Kaden, kaden, namse," asa val tan. "Heu, ipi nakineh kha a, nakomna vel jong umna thei hilouva, ui the thu fu fe fe tin namse val jenge. Kaden, kaloh soh val e," tin khatpa chu akidah tho jeng tan. Hetong in, "Ipi nasei a nei kidah ham? Nidanga la kakoma hung lut jaljal a, tunia hitia nei bol a nei kidah ham? Nei lungset tapoi, hitin nei houve," tin alhase tan. Hiche nilhah chun akimuto lhon tapon, khatnu jong lohso pumpum in Hetong chu adalhan akinungle tan ahi. Ajing in anu le apa ahung kit lhon in, achapa jandamna ding bou chu achuti boipi lhon tan. Achapan janlhah a thilsoh umchan asei phat chun anu le apa jong akipah behseh lhon in, akiveto lhon in athim nuinui lhon tan ahi. Ajing kit in uicha khat athat uvin, nungah nun akidah dah na ding le Hetong adalhah lhah na ding chun uicha lol abanten uvin, uicha thisan chu Hetong athekhum tauvin. Nungah nu jong ajing ni, nilhah in ahung kit in ahile, adongmapa chu vet theisan in jong amu tapon. Lui deh duh, ap khih khep uva kidah umtah a chun amu tan ahile, alulhah pum chun abong bong in akithol in avel a hung kit ding dinmun in jong aum tapon. Hiti chun ajing a pat chun nungah nu jong avel in ahung tapon ahi. Ngamtong jong ol ol in kho ahin he in, mihem lunggel ahin keng pan in, natoh thilbol jong angaina bang in ahin jom thei tan. Atahsa jong ol ol in ahung kidodoh tan, amel jong masanga bang in amel hoi jin ahung hatdoh kit tan. Ahin hiche thilsoh chu khosung mi koima dang jong ahetsah apouvin, a imang hel tauvin ahi. Chule het ding khat chu thilha nungah nu chun anung lang avetsah louna chu, amai lang bou melhoi tah a akinu vang a, anung lang chu gu le chang bou ahi jeh a, anung lang ahilou le atungtun lang chu adongmapa mipa chu tham jong athamsah lou, mu jong amusah lou ahi. Thamsah hen, musah hen lang, gollhang pan adeilou hel ding chu akihet kiu kiu ahin, hitia chu anu le apa chun achapa chu thilha nungah nu a kona ana huhdoh lhon tan ahi. Hitabang dammona ho hi lou le ai a jen thei jong hilou ahi jeh in, Tukhang jenga jong gamla a iche le ivalena a jun le eh mo thah thah bol lou ding, chule hansetna thucheng, gamhoi se, gamjang se, gamnam se ahilouleh mi jahda thei thucheng jong gamla a mo lha lou hel ding ahi. Ajeh chu thilha sanga jengin jong aphalou, ahoilou le angailou chu adeilou ahi ti chu suhmil lou ding ahi. Hiche thusim hi leiset a thilsoh khat le melchih thei thusim khat, IQ hilouva eiho jong tahsa hinkho mandan thua kihilna a jong iman theina diuva hin kisun thusim ahi. Ahin ngaiho jouse chunga kipa thu kahin seije.